Zeyno. Bak seninle konuşmak o kadar iyi geldi ki. Hatta bunca zamandır seni dinlemediğime çok pişmanım. Geçti gitti artık. Üzülme. Evet. Hadi gel. Sana özür mahiyetinde bir kahve yapayım. Peki madem. Buyurunuz. Kapıyı açayım ben. Arzu? Senin ne işin var burada? Ben evi terk ettim. Pencerede açıktı. Yok yok olmaz olmaz. Bak ben senin ailenle uğraşamam Arzu. Kalacak başka yerim yoktu ki. Abim de gitti zaten. Tek başıma kaldım ortada. Arda lütfen. Arzu hayır yapamam. Arda. Bak. Benimle oynadın. Sonra fırlatıp attın. Şimdi de yardım bile etmiyorsun. Öyle mi? Arda sen gerçekten iflah olmazsın. Senin bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum. Arkadaşınla aranı bozduysam özür dilerim. Ama sence de birazcık fazla tepki vermedi mi? Arzu. Halil Bey yine yok ortalıkta. Telefonu da kapalı. Arzu'dan da haber yok. Sizinle görüşmek istiyor. O kim Yavuz? Deniz Hanım, İci Hanım'ın kardeşi. Söyle gelsin. Bir de Ece'nin kardeşi mi çıktı başımıza? Ya baba kız maddi durumumuz kötü falan dedi. Bir ağzını arayacağım. Bu Ece de mi bize oyun oynuyor? Bir onu görelim. Yok canım, öyle bir kız değil o. Ya bence de öyle ama belli mi olur yani? Selamlar. Hoş geldin kızım. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Kızım ben yukarı çıkıyorum. Tamam babacığım. Otursana yavrum. Yalnız siz çok gerginsiniz Canan Hanım. Allah Allah nasıl anladın? Yani benim böyle bir kabiliyetim var diyelim. Peki ne oldu? Neden canınız bu kadar sıkkın? Sorma kızım ya. Arzu benim kız. Bağırdı çağırdı evi terk etti gitti. Gittiğinden beridir de haber alamıyorum. Ay sizin de tabii içiniz içinizi yiyor nerede bu diye. Ya sen nasıl anlıyorsun böyle her şeyi? Enerjinizden, beden dilinizden, saldığınız kokulardan. Bana Arzu'nun odasını gösterin. Size nerede olduğunu söyleyeyim. Allah Allah. Hadi bakalım. Elindeymişken belki kocam nerede onu da söylersin. Kalk. Gel. Gel burası. Canan Hanım, kızınız Arzu aşık. Aşık mı? Hem de sırılsıklam. Kime peki? Ona da bakalım. Aradığınız cevap bu olmasın Canan Hanım. Aman Allah'ım. Ne oluyor kızım?
Arzu bu avukat Sülün yanında. Bu Gonca denen kızın arkadaşı değil mi? Evet baba. Ben bu adama para kaptırdım. Eminim şimdi de Arzu'yu kullanıyor. Arzu bunun yanında. Yavuz tüfeğimi hazırla. Ne tüfeği baba? Baba ne yaptın o kadar da? Tüfek mi? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Sakin olun lütfen. Sakin olun. Derin derin nefes alıyoruz. Aynen. Derin derin. Sakin. Sakin. Derin derin nefes alıyoruz.